tutorial de cómo hacer una fogata con Doritos Nachos. Lo que necesitamos son estos Doritos, unos así, y un encendedor. Ay, pues sí, tenemos. Para que vean que no les echamos nada, los compramos así. Así nuevecitos. Sí, papá. Y mírenme. Vamos a agarrar uno. Para que no vean que es coto. Dame uno, papá. Ahora échalos en el plato. ¿Es un papo? Son muchos XD, no es cierto. Y sí nos funcionó la fogata. Ahora vamos a ponerlo por aquí, babus. No, mi dorito. Ah, no. Oh my god. Miren. Y la verdad dura mucho la fogata. Miren, vean, ya aquí se me está quemando el dorito. Casi se le quema la mano, pero no. Que no. Está muy feo. Así. Pues ya vieron cómo hacer una fogata. Miren, Compren sale unos un Doritos tazo. Nachos Y los ya. prenden ahí bien Y pro. los prenden así bien pro y ya hacen una fogata, miren. Y Vean. si quieren ya pueden. Ah, no, ya no, ya. Ay, se Ya me chapeo, apagó. ya. Ya valió ver. Gracias por ver nuestro video. Y no Suscríbanse, olviden, papus. no olviden suscribirse al canal. Y dejen su like. Porfa. Chido one.